кыттыаҕа Якутск Энерго техническэй холбонууга управлениетын салайааччытын солбуйааччыта Артур Дедюкин. Дэрэ, дэрэ түһэ. Хайа настроениебыт хайдаҕый? Үчүгэй. Үчүгэй да? Аха. Сөп. Кэпсэтиибитин саҕалыахха. Бу уопсайынан тун эмиэ пандемия кэмигэр буоллаҕа дии. Хайдах биһиги бу сайаапканы ыытыахпытын сөбүй? Эмиэ кэккэ уларыйыылар баар буолуохтара бука, ону сиһилии быһаарыахха дьоҥҥо-сэргэҕэ. Сөп. Бастакынан турантан пандемия арааһынай уларытыылары киллэрдэ биһи үлэбитигэр. Ол гынан баран үлэбит тохтоокко бара турар. Ол курдук уока холбонуу заявканы билигин биһи очно ылабыт офистарбытыгар. Дьокуускай куоракка Федора Попова 21 Центр обслуживания потребителей населениены кытта үлэлиир офиспытыгар онно ыла туробут. Урукку туох да атын графикпынан ыла туробут. Ол курдук өссө заявканы почтаҕынан почтанан или курьерскай службанан ыытыаххытын сөп. Эбэтэр бу билиҥҥи хаҥаны киллэрэн личный кабинет диэҥҥэ регистрацияланан личный кабинет нөҥүө эмиэ заявкаҕытын биэриэххитин сөп. Ону электронно биһиги булан ылан көрөбүт. Уонна бэлэмҥэ договоры ыытыахпытын сөп. Сөп, ону ди тугу өссө ыйтах баҕарабын. Били куруук били хаявка диэн буола даҕаны киһи хайыыр үгэстээхти. Били холобур баар да били образец нуччалыыта били шаблон диэбит курдук. Ол оннук баар да хантан ылалларый, хантан хачайдыахтарын сөбүй? Биһиги сайтпытыгар киирэҥҥит, көрөҥҥүт, онно техприсоединение диэн уока холбоноһон раздела баар туспа. Ол онно киирэн ханнык баҕар докумуону, быраабыланы, сокуону ааҕаҥҥыт типовой форманы, шаблону барытын онно булан көрүөххүтүн сөп. Онно толороҥҥут ылаҥҥыт бэйэҕит эмиэ толорон ыытыаххытын сөп. Аха, онтон бу туох диэххэйин били биһиги бу физлицолар уонна эти малый кыракый бизнестар холбонооһуҥҥа туох эмит уларыйыылар бааллар дуо диэн ыйытыах баарым. Уларыйыылар киирбиттэрэ. Бу оруобуна от ыйын бастакы күнүттэн саҥа уларыйыы бөҕөтө таҕыспыта. Ол курдук физлицо бу 15 киловатткады тута бэйэтин дьиэтин уотка холбоноругар эбэтэр ити тэрилтэлэр, предпринимателлэр 105 киловатка дылы заявкаларын билигин электронно-личный кабинет нөҥүө биэрэллэр. Ол аата биһи быдан чэпчэтиини Россия государство сокуона быдан чэпчэтитилэр. Ити услуга барыта электронно бэйэҕит кэлбэккит, дьиэҕитигэр олороҥҥут, тэрилтэҕитигэр олороҥҥут компьютер нөҥүө ыытаҥҥыт биһи эмиэ оннук же эһиэхэ докумуоннары бэлэмнээн личный кабинеккытыгар уган биэрэбит. Ити ынырыктык чэпчэтэр. Бириэмэҕитин быраабаккыт, биһиэхэ кэлэн мусорга турбаккыт, бэйэҕит хаһан баҕарбыккытынан, ханнык бириэмэҕэ баҕарбыккытынан заявкаҕытын ыытаҕыт. Холобура, маннык буолааччы дьэ, сайаапка ыытаҕын уонна дьэ күүтэ-күүтэ олороҕун. Ону били ханна эрэ эрийэммин билиэхпин наада игин диэн киһи маннык хайыыр дии, долгуйар дии. Ону бэйэтэ маннык бириэмэтигэр кэлэр да, эбэтэр эрийэн билсиэн наада дуу? Эриэн билсэр ыксыыр дьоннор иһин биир баар буолуохтара дии. Заявка биэрэн баран харсыгын күнүттэн зоннаан киирэн бараллар. Хаһан кэлэри, хаһан кэлэр бэйэтэ заявка көрүллэрэ эмиэ регламеннаах. Ол курдук билигин ити эппит заявителлэр, физлицолар, предпринимателлэр уон үлэ күнүн иһигэр биэрэбит. Мен анаабар ити түргэн диэххэ сөп. Ол иһигэр оттон уһаппакка кэмэккэ докумуон бэлэмнээн биэрэбит. Тоҕусен түргэн тарҕан оҕус быһалаах дии. Ата онно бу көрдөххүнэ номно үлэҕитигэр кэлбиккит быһалаах да? А үлэбитигэр кэлэн үлэбит чаас саҕаланан үлэлии олоробут. Антити холобура тута да киһи тута үөрэнэн испэт буоллаа дии холобура личный кабинет диэҥҥэ арааһынай аҕам саастаах дьоннор иһин холобура ыарахан буолан сөп кинилэргэ ну туох эрэ кэккэ ыарахаттары көрүстэхтэринэ хайдах көмө баар да бу кинилэргэ холобура. Нэһилиэнньэҕэ биһи куруут көмөлөһө сылдьабыт. Ол курдук кэлэннэр оттон биһиттэн очно ыарырҕатар буоллахтарына кэлэн консультация ылыахтарын сөп. Эбэтэр ол личный кабинетка ыарырҕатар буоллахтарына биһик кинилэр оннуларыгар бэйэбит регистрациялаан биэрэн киирэр паролларын уонна логиннарын оҥорон биэриэхпитин сөп. Ол сокуоҥҥа оҥорулла сылдьар, биһи ону оҥоро сылдьабыт, дьоннор кэлэннэр личный кабинет биһи офиспытыгар кэлэннэр арыйаллар бэйэлэрэ. Биһи көмөбүт. Очо бу ыраахтан бу дистанционно даҕаны арыйыахпын сөп, уонна өскөтүн бу туох эрэ хатаабат түгэнтэр баар буолтан эһи офискытар тиэннэр намно бу көрөн олорон диэби курдук бартан хататан биэрэллэр дии. Эргиччи көмөлөөх эбит. Үчүгэй. Онон да көрөөччүлэр бука көрбүккүт буолуо, тускутугар туһанын диэн ыйытабыт. Куттаммаккаҕа туоххут эрэ хатаммат түгэнигэр бараҥҥыт ыйыталаһын. Онто ким ыйытар, эппиэти ылар буоллаан дьэ. Оннук ла. Махтанабыт, биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар. Күҥҥүт ситиһиилээх буолун.